Ia, nea wawe tui Fesili nea e telefon tutu no ole te. O lono winga lai leo fina ngalo leo fionga te telefono, e tu mo peo na le ini va ai FAAMOANIA. Ma FAAMOANIA e tatu tangata le vaa motu, se vaa manala o le loto i fale o polo masava i le i tu nanga i tala i fale o loa, au au nanga i pi fale tupe ma tupe FAAMOANIA. Ai tau fia pea ngā luenga se vaa ngā luenga essential services. Levi ngā luenga se i UNESCO. Ia, o le saonga na tanga vai o tātou ngā luenga na le ua tā fia se vangana ngā luenga o essential services. Ia a leo a ngā iatu ia te tala hui tātou whale o loa pewe o polu nei yaso ia o tā ua. Ia ma toi whātu motu o loa e le au whai o loa e ngā iatu i polu nei sa vai ia tātou wha lea. A whetu langa i pasi i hoi a public transport. Wa leo mai i tangata i ngā runei peo whale o loa supermarket tima o nanga money transfer i whale. Ia, e le o iai se tūlanga i whaatanganga o public transport i le taimi le nei. Ia, ona man manunga le le toa tele ma le tumu o i lunga. Ia, le foi la ua fisota i nei le fiafi i la tau e ana pisi ne. Mise i whale o loa. Mise i whale o loa. Ia, e whai arrangements. Ia, e fisota i ma tātou N.E.O.C. Ia, i tūlanga e mwhai ona piki ei le au whai ngā luenga. Ia matoe mamoli ai latou i le fiafi. Nau whionga i whātun sili, o tō ni mare whaapopo i la toa le o Mokinoa a AFIA pato tātou cases lopo le momu. Ni formali po ni tau safu. Ia, nau... Nei ngā tanga vai, o mātou staff o leita tono o isolation ward. Nā tau ia campai tono. Ia, ma nā tau wa aia ia. Ia, ngasene e sepulu lima le wai ai. Ni nurse la po ni doctors? O le team o nurses. Ole? Okay, kuhen. No, hama te telefono. Kanana. Rapa sila to kama mula lo hama ina. Tulama pole ele chapo sama chari e makama mai ako. Ole kutonga tua tula matanga na wale so ilis papias. Ele patanga ina le sau sesi malama mersi se o imene kana de nani. E ko ponga mali. Ya le pe ma ua o la toia no mai ne. Bila ane le tu ko ka ia ka le la. O ni se mahanga mai se mali. Pena pa manino mai ka tu no te pa ma o ni ko tu. Whaftai atu. O tapu ai e piona e sauno ai. Tapu ai e lalo tātou orders. E matua le whaatanga ina vaenga na. Mai o le ala fo i lea. E mai sei malanga e anga i mai whafo. E iei le process e tārusanga mai. Tārusanga mai nei ilo ilo. E le ai ma se tārusanga na mai i a mātou. E whaapea mai. Whaamole mole mākou ki whia ko le mali o le mātou ai. Mākou koe o mai e. Matua wafo i lairo le ia sai la lo tātou. Ia mafso tai fo i tau lato le mtanga luenga le Foreign Affairs. Ma o i tātou officer fo i o ka commission officers for Australia. Ia e tātou officer i Sydney for New Zealand. E tātou officer i Auckland. Wha po poi le lisi. Ia ma o mai nei. O ingo uma ia le na whaatanga mai a wai. O whamale lua se lau i la tau na tu o mai. Peita iane, o le malu o tātou me i o health requirements e tātou travel advice. Nga le qualify o mai, a le sto tele o mai, ana le fitu toru le nau mai. Ioi, ai, o le fitu toru voi lea. E le aia ma sesi na disclosing a mai a wai, e mai tu staff sang. Ia i mātou whaamole mole, mau ke fio aku i se maliu. Awa o le tali a mauti noa iai, le ai e le ai se mea whaapena e whaia. E o le voi lai ma ua tala sala tua i vaenga ia. E o fo i e lisu e ngā tātou komiti. E o fo i e lisu e ngā tātou komiti ai lantou nei. Wa olo ia olo manino ai a inga. A whaina sau i nei o sesi mafuanga. E whawhai lunga le sala. E tu atu le ofisio leo leo mwhai a lantou su e ngā vaenga nei. Ia, ai pe o tūlanga na, au tau talala ia i tūlanga i tātou ai a inga. E le o ia ise ai a inga i ta talai. Mō ni whaave lave pupu. Po ni fa moe pupu fo. Ole, tau tuni loa tuali sili a langi lau telenga a whiri. I le malanga lea mai president, a lea salulu leo mapai.
E moni la vang talanga nei sa malanga mai se ainga na malanga mai mani pale na ilo ai mai se mani. Ia, ele yo mai se li poti tu sia ia jau tanga vai mani ata. Awai o nei ele il mala valele. Ia e manatu le a mau se atoanga. Oni ata awa le tau sala tala tua voile. E o mai nei. E ia ile meta o le incident report. O le incident report la e fai e tatou team sia sa i la lo. Pe a fai e la tu te vai tu langa ia mani masalo mianga. Mani ata e FAAMOANIA ai. O le process la fai le incident report. A mai lole i nei i le tatou tanga luenga soifu maloloina lao ele N.E.O.C. Ave sa o i leo. Fai e leo so. That's how it works. A fai ala tau no mai ia incident report i se mea whaapea. E mātou te ave i leo. Ia o la tau e tiol man susuenga. La susuea le moni ma le FAAMOANIA. O nisi foi taimi e a foi o si o tau sa o le masalo. Ia o nisi foi taimi. E sa o al masalo sa. O nisi foi taimi. Ia o nao ni tala sala tua. Ai le ia o al process nga. Esu e ala ma oti e le tanga luenga o leo. Ia na fai leo la tau fa. Ia mo pe fa sala pe le ai. Fai la se susuenga le tau komiti ai. Io e amata mea i la tau sa ia i le site e fai le incident report le hoi la ua whaatino e waava ai la tau ia ia ma mai li poti tono o tatou komiti. La sisira la tau komiti se whautonga e kapeneta le tūlanga le wā le mai malanga le mai president pe to e whaawani malanga e o mai e tātou komata pe tātou. Aftai a tanga vai ua mai a le whautuanga al komiti into i nei kapeneta vai ason te nei o ia ma utalia el cabinet a whaapawhala ia malanga e o mai e tangata mai Australia ia e whaapena fo i se whautuanga na ave le so au ai e malanga le sa tu silfia sa tolo New Zealand e le vai ason te nei len tu sau le stona e whaapea sau kolo for a week o na sau waile ia le voi na ave nei e whautuanga e whaapawhala pia mo le nei taimi si i tātou mata i tū wa ye le malanga lentu e sau le a faila alo ingo le stona ine male aso 5 Februari le vo insi le fia auto ia o tulanga na o te loa ia ua faia si ngalua o le vai liu le ia ai mai se alta tu ye nei taimi ia o te lo fo yo le tu ala lona le na ave le so nei le fiafi i sa matou fautuanga ina ia fa pafala fo i malanga e mai e tangata mai New Zealand ai alau mai pea ka ko supplies kako supplies ia mai e tatou e nisi foi o vai la au tu langa whaapena ia ai tau fiofi titi nei malanga al malu le tunu se tau toa e ia le whaatau le o iai Ele se la tau komiti tātou tangata whaingaru whapai te ite e se foi a pitola sa o iei le asiasinga e asiasi foi le tatou komiti e manatu foi e mantua i la tau umai o e toi foi uma mai a faila e ua to tele wo ia e umalo kon kala ke toi ngai mai a le FAAMOANIA o se lau mon tupu ia tangata wala ve po o ile sino mera fa pena tanto seasonal workers ia sa malanga i Australia ele toi mau mai si tala mai mutanga aluema o lo fito i tonu ia po o alu lunga le nampa e po fa pe fi mai la to o lo ngale lu la to fa tasi ai mantato employers a o le malanga le tu e alu vai aso le nei tatu RSE workers i le vai aso le nei la sto nei nei e saula mai New Zealand wako o le umale le mai ma ua fa o mai le tatu le komsina New Zealand le fionga ia Dr. Trevor Matthewson fa ilo mai fo o le ua tolo o le ua sila fo employers ia New Zealand i le welfare tatu mo tatu tangata o le o la malanga le na ma o se whaafitai tele lea i le langa mai fo ia le malo New Zealand mo tātou ia ina ia tolo lai titi o te loa ia e le umalwhai aso le atua ia nei taimi whaingata ia e sili ail ka ko iei nei baba i mai nei tamaitima nei tātou ainga o lo iei whaatasi nei taimi whaingata ia o tūlanga na a feta to aure si mo statu e whapea ngā fo isi tūlanga e kilo iai e ia la fo i e toi ilo le kabineta
i le tūlanga fo i le awe o lātou le nei taimi o ia o se taimi fo i o na sirisira fo i le i eima mai se saunoanga mai le malo i tūlanga ia. Tau whianga whātung si, ia na whaamatu ia usi. Tō whia ali, tō whia tamai ta i luskuru leo ua, ia ma whanau ia sa e whaamau me tātou whele ma le stona i whaamau mōreo. En whantua e whaamau tua Tusitala ia. Nā e reo, e stonga white reo whai ia. E rei alani au no vai i pepe skutasi masinano e whana. Ei masiau. On mene e pepe rea pe o Tusitala e tangata le tonu. Si isa loa e la tau. O kia mata te whono, te tasera Fesili tūranga le o tapu, uriga mananga mai whaka, o tūranga le dual citizenship. O ta tana le wanoa le po le ai tapu. O no le mai taula e se hou tū, le dual, le pe e tapi sau no le watu sau, o le tūranga. Yeah. Te mantua foi, if you are a dual citizen, you have rights. O e o Samoa, po ki siksengi usila fo. Nā, ia o le nganga foi la, o le ae e tiro ma wha tanga el Komiti la tau. Au ai, whai aska o kere fo kaka Samoa, o le ngofo maungi. E siksengi usila ma Tali, siksengi Amerika. O le kuranga la ngā hoi le N.E.O.C ala tau inei ai a whaapea mana o whaisia ki whaafo mai, say for example, ia ngā olo lea mo se taimi toi o mai au te lea na N.E.O.C inei. A ngā le kuranga whainga kārea, i lalo o tūla whono, e le whainga e kā whis ka ngaka o sitseni o lau tunu. Pea ko if they have a right to return to the country of their citizenship. Ia o kulanga la ngā e whaifo ia e tilo le spito i kulanga e maisia o i lantou. Ia, as I've said, o le a fia fua le maa vea le fua. Ia taluai nisi o kulanga fo i le usta i le o ia inga wa nisi a. Ia o le fo isa o mai nei na nofo mauai. Ia o nisi fo, ia o le kulanga whapea ngā le o ia i wha o ngā o sikisengi whapea ngā e fo i mai ai. Koe fo i koe su e aku o koe alfo. Lana se tūna mo i le update i le mene sa mo i le stato u whilo i ngā o le tongi fo i nele le quarantine tangata rai. Respai ma kapineta i le hai. O le o tilo i ai, o le ua, ia o le ua pei ua matalua matatolu se unga i mele ua i tātou. Ua ese kulanga le ua ngai ai le focus i le taimi nei. Le ngai ai lātou approval in principle, le upu le nā. FAAMOANIA i lon tūlanga au te tele. Upu whakapineta nā. Ia le kulanga o le amatalona, te tongi, te tangata le ngai mai. Ia i fo your conditions, exemptions, ia e whapena fo. Pauli me sa tā pai, se koe kiro le komiti. Pe iei ni vaenga in whai o ngā kau whaasoa ai, kau soa whaatasi e malo ma i lātou i te tongi. Wa le mele iei, e se le te tongi o le potu. E se fo i ma le te tongi o securities. Ia whapea ngā fo i ma le tausinga i mea ai ma mea masani whapea nā. O le ave le tātou N.E.O.C, e tātou Komiti ma mea tūlanga o vai tau mawha. E ave uma ai e te tono sites ma vaenga nā. Ia, a whaatupe vaenga nā, ia, e oa i se tūlanga taumata, me se pe a whai rufu tasi aso. O i whanau fo i se ai. O le tūlanga nā le o iai le approval in principle. A le kāpineta, ia, o se taimi, ia ona whaama au i o le leila i o requirements, ma le criteria, ma exemptions, ia, e whai ngofi ai nga apply le policy, i le level lea i lalo i le operation. Tau whianga whātung sini, Fesili kua tūranga le tātou sini le whai le test. O le tūranga hoi le genuine o le result o le test hoi le wai e ane ho tupu ka hoi inisi test positive ai toi tui kua te keu le te whaare tui me masini. Ia, o kako masini, e wha kako gene expert machine se Kasi was recently repaired in 2019. Masing nga may yeah, but the kuru masing fo.
Masing donate mai ngi de. Lua fe duas fulu lua ya ko out mai pandemic. Ya resta siar masing ya ta tu ngi fo ya wala mai fai sisue ka wai hui singa singa se fa ko test ta singi dia. So bimina ngi. Ya lai ko ku. Or test for that, I think more sensitive and more specific low rapid tests. I think the mekirianga the qualifier ko kede pasi sere me N.E.O.C ya mai. O kede la ko test nga fai rapid tests. Kon mena yang ma ko fai ngaka fai la ko PCR ya fai the gene expert. Ponga research mo kariya ini. Ya sa fa pe mai ho yo o run out the PCR. Ole ya ba sa ipe. Yo quiero a fa pe de fa mar si le pe que de ani se que de espacio se o mai. Yo ko que foi na ka ko que chai ngi. Me do ka ko oi. Pero la reliable ha ko test. Ya, pe si mai ngam muli. Ioi, if I asked to limas fululua as of last night. Limas fululua ma me o preachers o ka ko SOE orders. Ia po o me mo soli vavao. Limas fululua ia se isiaki nei ile afia finei. Masalo po o tapo na nana. A na fia ia limas fululua na ia le to hotel. A le ata o to ve o lo i te o si sunga au pa au mala to matanga luen ia ile ko inga preachers se ia le fai ai te loe to tele ai me o lungo le wala tele ia mai lan to fe wai ni pe o kulanga na Lo fuma te telefono. O le aso lulu e le ise me te talaina. Alona winga, back to nothing opens, everyone stays home except for essential services and those who do the delivery of essential services to the community. Or those are the ones that will be permitted. Everything else is prohibited on Wednesday. So there's 2 days. They open on tomorrow, 8 a.m. to 2 p.m. Supermarkets, shops, the banks and money transfers, the pharmacies, and also the outlets that sell cash power. Right? O la tola na tala motaya from 8 to 2. Yeah, ka lo le fa wo foi o le lua tapuni ai. Ia ona toi foi le tino o tulanga o le ise me toi tala ina le ise ta vale fa lo ai dunga na ta vale fa tanga ina. Fa pena foi le stofi. Ala solulu na e tau o no le solulu nga winga le ele ini me tala ile solulu. Na tulanga te patui o fili fa mo e ia so ye go tala le solulu sto. O e ise mana ambia mo te patui fo le mo e fa tau mo e fa tala vai. Io e sa o le o tanga vai o lo ticket ngai se fa le lo. Ia po lo sau I the police will ask for it. Ia ai lea a fo ia ula mai e masoile ai o le pepatui la pe fon tatu tala no ai ua uma tu ia lua e fa fonga mai le tunu ua uma tu ia lua awa ia le sitanga tan fa ali mai ele uma tu lon lua awa isu ia pepatui awa ka ma isu ia pepatui ia siaki fo ila ia tu lon lua ua mai ia ona pui nga lava tatu ai fa sala lau mo fa fonga mai siu tatu tunu o lea ua mandatory Ilalo SOE orders meaning that you have to have it. E kauanga e ia te me te alo iso se wharuloa ma so se vaenga le la tal. Ia whapena fo I ma ele malanga mai lea I nei mal toi fo. Ele ngata lai o tanga vaia e whapena fo I ma tato tali fofonga ia. Ioi, whapena tato tali fofonga ia e tautuana tato tali fofonga. Ia, tusa fo I pe te drive li tabati. Whai pe alau tali fofonga.
ia te leel pui ngā i o tātou ia ai whapena fo ila tu wa ia mo te tafi mamau ao whafonga mai le tunu ia tafi mamau ao po se fasimoli ia po ongi hand washer ia po se sanitizer ia po o le mea ngā o le kulimi e whai i tātou ao kau le wha ngā se paipa ia ai o sa ausi le whafonga mai ia Samoa ia mātou te manantu ia e ui ai le whaingata ia e ui a fo i le wa tono fo o Yesu tu langa e whapoleina le tuno ia ai o le langi e manino lava ma e manino lava ma o le ala fo i la lea e tātou te tu tasia i le tua tu tasia i le tua le nei wha moe pe o na tanoa le pālmia i le amatanga ia e le ai ase me ma whai e siu tātou tuno o le a fo i se mae o fo mai ia ma le tau ma whai o tātou i mtua pui na o le atua e atoa i le pui ngai le atu no ue mātou te talo atu ia mau peru tātou whatuatua a whai ua whtalai le atua na te le tua i tātou whatuatua pea awa o ia o ato atoa ai mātou te a palaia le toto ia o le tamai mamoe i lunga o le atu no atoa vatu foi le upu o whaalawalawa o Yesu Keriso o malolo ai la tau e luas fulu wa AFIA e whapena fo i le atunu atoa ina ia malu pea si o tātou atunu mātou te tau mawhai pea ai maise lava i le ri fo mai mana ia li matamai tai fo mai o leo o i lātou uma o lo ngā lulue mātou te whawhitai ma whamalo atu ia ono sai pēlu tātou whaiva ia ina awasi tātou tautua mo si o tātou tunu toi tasi a sa mātou tala o atu ia i lātou wa AFIA i le tō luas folu ia pe on sauno atu lausa ia tātou ono sa e le o lo o mātou whai te talo pea mo o tau mana i o tau ainga ia e whaafonga mai foi ia i lātou e tō luas e lau mon tupu o lo o whanau foi sea ia o tātou lotu te tele ma on sa i foi le tūlanga ua iai ia o lo o tau mwhai atu tātou o unanga ina ia au manu ia ma au li tia le lofa le tua le ninga luenga fa ftaila ai fa sala lau tailo to on sai ina ia o atu sa tatu tala ile tapo inga si tatu tunu tatu te felo i pea fa soi foi